Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn ruac ban liŋ, ruacdan tuɔk rɛy wec kä Gambela. Riɛk rɛy wec kä Gambela, jɛn dan ban liŋ, ce̱tkɛ mëë thiaŋ canɛ liŋ ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔk rɛy wec kä Gambela thiaŋ. Nɔmɔ ɛ jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɔ bi go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak bä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ go̱r kɔn ruac ba cup kä nɛy ti kɔ̱kiɛn bi go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kiɛ ji̱n bä bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn ba nuŋ kɛ thok nɛy ti naath bikɛ cua jeki a gɔaa. Ɛn lɛr ban wä thi̱n ɛ jɛn cia tha̱a̱nydɛ cia nɛnɔni. Ɛn riɛk kɛ cia liŋ thiaŋ ɛn ɣöö ci tuɔɔk thiaŋ rɛy wec kä Gambela ca la do̱ thilɛ ram mi ca bɛr thi̱n kä Nuääri, kiɛ thilɛ ram mi ca la do̱ toc yiër yɛ bathin. Ca la do̱ cɛ kum ci yiëth ɔ kɛ kɛn ji̱ duaar nɔmɔ mi ca lat. Ca la do̱ kɛn ɛ jɛn ko̱r ɛmɔ, ca la do̱ tëëkɛ ti ŋuan, kiɛ dee ti ŋuan ti ca gua̱c thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛn ko̱r cɛ tini kɛ tha̱a̱ŋ ti cop kɛ rɛw kiɛ tha̱a̱ŋ ti cop kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan bä. Kɛ wa cɛ wäni kä wäär nɛy tëë kɔn dee kɛn jek kɛ kɛn niɛrɛ wi̱c kä Gambela. Wa nɛy tɔ̱ kɛn kɔn kɛn ŋa̱c ɣöö tëë ko̱r mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk duŋni ɣöö ca lat ɛ ko̱r ca mi di̱i̱t cakɛ duec thi̱n. Kä kɛ kɔr ca̱ŋ da̱a̱r ɛn pay wec ca lat ɛn ɣöö ca na dua̱c mac bä ɛ nyɔk rɛy wec kä Gambela kä Nuɛr Ber Ber Sɛp, gua̱th ɛn thieek ka buɔl ca lat ɣöö kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ thilɛ mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t bä. Ca kulɛ lat inɛnɛ ca duɔ̱ɔ̱r ku lat ɛn ɣöö ɛ na thi̱n te rɛy wec kä kɛmni, ce̱tkɛ mini Pinyudu, kiɛ kulɛ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kiɛ Ŋuɛ̱ny-Yiël kiɛ Ji̱wa, kiɛ gua̱th diaal kɔn ti Nuääri tekɛ thi̱n. Ca lat ɣöö cua lothɛ jäli kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɣöö piny ŋotdɛ thiɛkɛ. A jɛ lɛr ɛn ca lat ɛn ɛmɔ bia tekɛ mal. Bye bye.